band newydd Gorau, ond mae'r categori yma yn boeth iawn. Felly, mae hwn wedi cael ei norddeu gan Gorwelion a Rhys Edwards o Fleur-de-Lys. Reita. Y bandiau sy'n neiti ar y restr fer ydy Crwma, Ffracas a Magi Tudur. Ar enillydd. Ffracas. Oce, cwbl eiriau? Diolch yn fawr. Da ni reit newydd a da ni'n mynd hyn ys amser hir, so mae'n meddwl lot am bod. Sa'n ni'n aros? Mae nhw'n dweud diolch, so diolch yn fawr. Tra. Llongwerchiadau Ffracas! Oce. Da ni'n lot hapus bod ni wedi ennill, achos hon oedd yr un o'n eisiau. Da ni fyny am 2 a record fer o'r hefyd, lly. Ond oedden ni'n eisiau hwn mwy. So, mae'n briliant bod ni wedi cael, lly. Da wedi cael blwyddyn rili da am hwn fatha'n topio off, lly. Ac chwarae steddfod o stwff yma. Ond dwi'n meddwl, da ni am recordio album yn fuan efo like Ching a rhedhau stwff newydd. So, ie, dwi'n flwyddyn arall gyffroes.